Kedamtang 1979 Karbi Youth Festival ingdeng pho lapen ingdeng sirkep Karbi Youth Festival 1993 ahut keklem kedam kachepaduk abangphu abangphi atum aphan Hanjanglangso Donsuri aklam along karcho lapen kachekimo kepadopon abirta nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen nangpale. Kedamtang Paipai niphai 23 arni Hanjanglangso Donsuri aklam along karcho lapen kachekimo amei padopon. Sonsi labangso amei ameiphu Chandra Sing Kro ahin pen charisi Bidya Sing Rongpi ahin pensi alohi pachinipon. Adunthu alohi sarpo pen EM Surjo Rongphar, manpeng alohi Richard Tokbi, lapen sangpi Kadom Terangpi MAC, Srobon Telenga MAC, Mukut Terang Mojadar, Labour Board Chairman, VDC Chairman anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Anparta halaso ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan memento pajirpon. Lapen Chandra Sing Kro arideng pen Karbi Cultural Society alama pangjarpon. Anparta Rurangsina Sarpo aphan ta chekimo pedopon. Jutang Asong Pini Amei ahin pen kachingvai ateng pen kedamtang apor ahut 1979 pen 1993 Karbi Anglong along along Karbi Riso Nimso Rong Aje kakaron dam halabangso ahut Tirikam Amei along keklem kachepaduk aphan non kerengbom atum aphan karcho lapen arnam ani plangtang atum aphan an kachekimo. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini an ta nelitum Hanjanglangso along nanglelo. Si Hanjanglangso along abangke 1979 aningkan pho angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen 1979 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen ta hini karcho kapalang ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan nelitum karcho amei dengponbomlo, klemponbomlo. Si kadokave ladak pata hini pen 93 si aphan nelitum karcho alam te abang lahenlo, nelitum Karbi Jutang Asong kapalang lahenlo. Je alanglitum nangkabor-idun, alanglitum nangkeklem kachepadukdun ajoinesi non nangkelebom labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta archo talon. Lasi labangso asai angdeng abangke nelitum labangso serta archo katalon kacherapponlo. Si non an nelitum bang 800 si abangphu bangphi atum aphan nelitum karcho pen chekimopon. Lasi ning arongpik alam. Si nelitum theklonglo, non abangke alanglitum nelitum aphan nang an suri nangpidunlo, nangjilang labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta alim karcho katalon pon ahut mesen nangchingponji aphan nelitum penang an suri longpon. Lapen isi alam kadokave Karbi Anglong aphan kepachini ke lahelo. Ke non nangkeleji labangso serta alim karcho katalon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim rokong, Karbi akhei atum sumpot, pirthe adang along kosonsi kepachetakdun longji ma, kosonsi ding klong kachelongdunji ma, halabangso kosonsi nelitum bor-ipon. Laso kabor-ipon angthek abangke lahenlo. Nelitum Katiri Amei lapen ladak nelitum la karcho amei celebration committee pen kachingvai non nangkeleji nelitum Indian a-president mane Rashtrapati aphansi alohi chohangponpo. Nelitum non an batai si Rashtrapati pen chetong-etlo. Chetong-et alangli lam chak nangpin pen neli rang-e pu nangpudun. Laso aphi Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang alanglitum sitame nelitum kachingvai ateng pen Bharat a-Rashtrapati aphan kachingvai pale-etlo. Kevangji aphan abangke 90% abangke nelitum green signal longlo. Lapen anpar sitame ladak Bharat pen chedailok penang an labangso embassy aphan. Laso embassy aphan penang an embassy aphan, penang an embassy aphan lasi kevangjilang apor ahut klar-et pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje si atum ta chetalon ponji ahut kosonsi keklem ponji ma. Kadokave Karbi arat atum abidi suri nang ponji aphansi neli kali tang asong mai ko.